Hola mi gente linda, bella, hermosa, preciosa, juyaylla, juyaylla, sisagukuna de mi corazón. Alli shamushka kapaychi, ñuka shutimi kan Elenita G. Bueno, mi gente bonita, como ustedes pueden ver, hoy me encuentro en el cementerio. Hoy no voy a interactuar mucho, voy a dejar que ustedes vean qué es lo que se hace un 2 de noviembre aquí en Otavalo. Entonces acompáñenme a ver, van a ver cositas que igual sí voy a estar averiguando, aprendiendo, recordando. Quédense conmigo hasta el final. Gracias por estar aquí. ¿Y qué pasaría si no vinieran a visitar a los muertitos? Tutamantagutami rina. Mikunagutaka chapanajun tukuyllakunata mayjan tutamanta chaytaka punkupi chapashpami ñuka wawaka nachu shamujupan, ñuka warmi wawaka nachu shamujupan nishpami punkupika chapanajun nipa. Tapunajupipish na rikurikpika las 12 paktapika llakilla tigrashpa rin, chay yarjaywanllata, chay yakunaywanllata, chay shayjuywanllatami tigrashpa rin. Chaymantami ucha ucha rini nishpa ñuka mamitawka yachachishkawkapak. ¿Cómo se les llama a las personitas que están rezando en las diferentes tumbas y por qué tienen esa vestimenta y siempre están con la campanita? Anquilgukuna shina yurak intirukuna rezanajukpimi oracionkuka chayan nipa. Chay rociaro chay mashtimi campanaguta wakachinajun chaykukunawanka almagukunaka uyashpa chay campanaguta uyashpami ña shamun kimirin chay campanagutaka uyachunmi shina tsilin nichishkakuna wakachishka purinajupa chayka uyashpa ña almagukunaka kushushpa kimirimun chayka ña chaykamanka paykunaka rezanajun angelgukunaka nishpa nipa. Ah, miren, con razón entonces se visten de blanco, Ari, chayka como simulando un angelito y la campanita es como... Está haciendo despertar. Kunanpika rikunchik yanka purinchik. Kunanpika respetota na charinchik ñukanchik tayta mamakuna na riksichishka, na intindichishka. Ñukanchik ñawipash na rikukun, ñukanchik yuyaytapash na charinchik, pero alma espiritutaka na respetashpa saruyta sarunajunchik. Ñukanchik ñawipi na rikuripish yallipasha alma de vidakuna nishpa yallina kanchik. Somos católicos, ¿no? Yo soy católica y tenemos que hacer rezar. Nuestra costumbre es venir al cementerio. ¿Y qué es lo que más generalmente se cocina para traer para el famoso kukabi? Yanunami kapanchik chukllu mutita, chuchuka mutita, sara mutita, purututa, yanuna kapanchik. Sara mutiguka alasguwan wampushpaka chayanmi, chuchuka mutiguka almagumanka wampushpaguka mikunaguka chayapunmi. Muti pilaguta rizachikpika, muti pilaguka kuti alasgu illaymantaka na wampushpa chayayta ushapanchu, chayguka na almagupamanka chayanchu, chaygutaka na rizachinachu kapan muti pilagu. De Cristo de piedad Santo nuestro Señor Jesucristo, perdonamos de fondo la bendita con descanso, Señor Jesucristo. Señor, piedad de Cristo de piedad. Entre mis curiosidades, ¿qué tipo de comida nosotros podemos traer al panteón y qué tipo de comida no es recomendable traer? Lo digo porque yo tengo una vaga idea de que mi abuelito me decía hace tiempo de que no hay que traer pollo asado y por ahí vi muchos pollitos asados, ¿ni? Por favor, si es que nos puede responder eso. Ña, chay pollo asadokunapika mana apamunachu, chaykunaka ña wañushka almagukunapa kay shuk vidapika lagartokuna rikurin nin, lagartokunatami shimipika churanajunchik nin, almagukunaman mas apamunami kapan nin. Papaguta birrugu, chay birrugumi paykunapaka aycha watuta mikuy kapan nin. Ña kuti chawa lulungutami rizachina nipan, chawa lulungumi shinallata wata mikuy kapan nin, chawa lulunguta rizachishkaka kawsayta kawsapanlla nin chayguta mikushpaka. Chawa lulunguta. Y birruguta papaguwan kamllagu. Responso nishkagukunapi chaykunata shayachipan nachu? Ari, responsokupika chaymantami churapan frutasgukunata, platanogukuna, wakinka uritugukuna, shina churapan, uritugukuna, lulungukuna, shina frutasgukunata tukuylla churapan, chaygukunami paygukunapaka wata mikuygu kapan nipan. Chaymanta responsogutaka churapashkanchik. Calaveras y diablitos, calaveras. hay que hacer tal vez alverjita en épocas de 2 de noviembre, porque dicen que es como... Conejo cacallami montonarin mana mikunaguka rikuripanchu nipan almagukunapakpika. Ñuka kusa Víctor Hualzaqui Tambacoman. Alma bendita muy bien. Ñuka kusa Víctor Hualzaqui Tambacoman. Alma bendita muy bien. Ñuka tayta José Manuel Quilumbangoman. Alma bendita tayta José Manuel Ñuka mamita Carmen Campos Ramírez man. Alma bendita descanso purgatorio Ñuka Padre turi nuestro. Antonio Quilumbangoman. Alma bendita Quilumbatita descanso. Mikunaguta ministipanchik nachu, chaymantami rizachingagupaj shamupanchik, cada almagupaj shutiguta yuyarishpa, villashpa, rizachipanchik, más mikunagukunawan shamupanchik, responsogukunata rurapanchik, responsogupika tiyaripanmi uritugu, naranjagu, tandagu, más almagukunapa mikuyka kapanmi lulungu. Chayka chawa lulunguta más rizachipanchik, shinashpa kukabigukuna tukuyguta ña kutin kulagu ima apamushpa rizachinchik, ña kutin familia puragupi tandanajushpa kay panteongupika kulagu ima upiashpa tiyanajushpa siquiera por kay 2 de noviembre kashkamanta familia puragu tandanajushpa tiyanajushpa rizachishpa wasiguman muyupanchik. Chaygumi kapan ñukanchik runa culturagu kapan y ñukanchik católicopa más que todo kapan. Me alejan de vos, las tumbas son para los muertos, las flores para sentirse bien, la vida es para gozarla. Cementerio, ¿por qué hacen eso de intercambiar, regalar comidita? Kichwagupi nishpaka kukabiguta kararinchik nachu ayllu purakuna o mayjan panteonman shamushka mashi puragukuna? Kaypika ña kutin na chay tuparishka vecinokuna ña kutin shukukunawan tuparishpaka maymanta kararipanchik kukabigutaka ña intercambio de kukabiguta shinashpa ña kukabigutaka ña chapuguta rurashpa ña wasigumanka muyushpa ña kutin wasigupika kunuchishpa mikunchik. Chaulafán Otavaleño, rinchik nachu? Chaulafán Otavaleño tikrashpa rinchik. Tita Roselena, Dios le pague por compartirnos su sabiduría, sus conocimientos. La verdad yo quedo muy contenta, espero que igual ustedes hayan aprendido algo nuevo. Y si ya sabían, pues ya saben, pueden aquí comentar y reforzar las cositas que nosotros les estamos mostrando en este video. Bye bye, Dios le pague, tita Roselena. Y bueno, mi gente bonita, eso ha sido todo por hoy. Espero que les haya gustado mucho, mucho este video, que hayan aprendido, que hayan recordado. Espero que me ayuden a compartir este video. Dejen sus bonitos comentarios. No se olviden de wawa tandaguta y caballo tandaguta rizachinata. Ña shuk videopi rikuripashunmi. No olviden comer toda su sopita y ya nos veremos hasta la próxima.